Раҫҫейре паян пӗтӗмӗшле экономика диктанчӗ акци иртрӗ. Пирӗн республика та кашни ҫулах хутшӑнать унта. Кӑҫал та диктант ҫырма тӗрлӗ лапам уйӑрнӑ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Чӑваш наци вулавӑшне ҫитсе килчӗ. Экономика пӗлӗвне тӗрӗслес, хӑйсен тавракурӑмне аталантарас текен кашни ҫын хутшӑнма пултарать унта. Наци вулавӑшӗнче Чӑваш Республикин Федераци казначействинче вӑй хуракансем пуҫтарӑнчӗҫ. Кӑткӑс та кӑсӑклӑ ыйтусен хуравне шырарӗҫ. Мана диктант питӗ килӗшрӗ, пӗлӳ шайне тӗрӗслеме пулӑшрӗ. Тепӗр ҫул татах хутшӑнас кӑмӑллӑ. Ҫакӑн йышши акцисем ахаль ҫынсене те экономика ӑслӑлӑхне тимлӗх уйӑрма пулӑшаҫҫӗ. Хутшӑнакансем палӑртнӑ тӑрӑх, ыйтусем ҫулсеренех йывӑрланса пыраҫҫӗ. Экономикӑпа, унӑн историйӗпе ҫыхӑннӑ 20 ыйтӑва пӗр сехетре хуравламалла. Пӗтӗмлетӳсем тепӗр эрнерен паллӑ пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Андрей Спиридонов.